Cas twb txog 30 lawm es lawv twb mus ncig ua si tag lawm. Tshuav yus ib leeg es raws tuaj nyob pem teb no zov qaib zov os zov nyuj zov twm xwb. Ub, Maiv Sab, ub, ces kho siab loj ne. Ub, yog ntag, nws tib leeg xwb. Tag mus tsev mus noj peb caug nrog lawv noj peb caug na. Tag mus tham hluas nkauj ntawd na, nyob pem no nws tib leeg nrog nws tham, hais lus deev nws siab. Ces nws ua tus hlub no ces muaj neeg pom, tsis muaj neeg hais yus, nyob noj pw tau zoo nyob tsis muaj neeg hais yus. Koj nim kho kho siab tas zog li, yog hais tias kuv nrog koj nyob pem no kuv tsis mus tsev no puas laib? Tiam sis kuv nyob pem no sis kuv nrog koj nyob nrog koj noj nrog koj pw laib. Yog muaj koj ces kuv xav nyob xwb mas. Koj kam tiag tiag li los? Yog li ntawd no ib sim thiab seb koj puas kam. Tuaj nrog koj nyob no ntshe kuv tsis mus tsev li. Ces koj tsis mus nrog lawv noj peb caug nram zos no? Li ntawd twb yog niam hlob nkawd tsis pub kuv mus kuv thiaj tsis mus xwb. Tus niam mas tsis ua cas, ces nyob pem no ke xwb yom. Ua li mas.